Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'u'arifu nafsi ilaikum. Ismi Siti Mariah Ulfa. Ana min fasol ba fi qismi ta'lim al-lughah arabiyyah fi kulliyah ulumut tarbiyah wa ta'lim bi Jami'ah Maulana Malik Ibrahim al-Islamiyah al-Hukumiyah Malan. Naam, fi hadhil fursah sa'aqussu ilaikum anil qissah tahta al-mawdu' an-naml wal hamamah. Dhata yawmin kanat namlah tatajawwal bahsan anit ta'am bijanibin nahr. Kal'ada sarun sa'idan wa bisababi adami qasdi sakata faj'ata fin nahr. Tayaratun nahri ma'asha yabdun namlu ghariqan wa murhiqan. Hawalat tawaquf lakin duna jadwa. Thumma syaraka talabal musa'adah. ساعدني أي شخص هناك الرجاء مساعدتي. بدأت أنفاسه تلهث وصوته يكاد يختفي. بدأ يستسلم بحياته إما أن تجوع أو غريق. تصادف أن تطفو حمامة على فرش شجرة عبر النهر، ورأت نملة على وشك الغرق وسعرت بالشفقة. لقد بحث عن طريقة لمساعدة النملة وقال: اهدأ يا نملة، سأساعدك. أثنى التفكير فيما يجب فعله لمساعدته. التقطت حمامة ورقة شجرة وأسقطتها بالقرب من النملة. يزحف النمل على الأوراق. أخيرا تمكن من إنقاذ نفسه بمساعدة هذه الأوراق وهبط على ضفة النهر. شكر النمل الحمامة. شكرا لك يا حمامة، لقد ساعدتني، أنا ممنون لك. لا شكر على الواجب يا نملة، هذا جيد لأننا كائنات حية، بطبع علينا أن نساعد بعضنا البعض. نعم يا حمامة، لطفك سأتذكره دائما. فقد ابتسم الحمامة لكلمات النملة ثم عاد إلى العش. لم ينشب. رأت النملة صيدا للطيور يتسلل محاولا. اقترب من الحمامة التي ساعدته في وقت سابق. يدرك النمل المخاطر التي تلوح في الأفق على الحمامة الطيبة. ركضوا على الفور إلى الصياد وعضوا ساق الصياد. كان الصياد يعاني من الألم والصدمة. كان يهز الغصن الذي كان سيستخدم لاصطياد الحمامة. الحمامة تدرك وجود الصيادين المنشغلين بهز الفروع، وأخيرا طار الحمامة لينقذ نفسه. قبل أن يطير بعيدا رأى النملة التي كان يساعدها، لوح بيديه وابتسم. ابتسمت النملة سعيدة لأن الحمامة تخلص من الخطر. Jadi, pelajaran yang dapat kita ambil pada cerita tersebut adalah bahwa kita harus saling tolong-menolong, entah itu terhadap hewan, tumbuhan, terutama kepada sesama manusia. Seperti yang terdapat dalam Quran Surah Al-Maidah ayat 2. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dan saling tolong-menolonglah kamu dalam kebaikan. Jadi, kita sesama makhluk hidup harus saling tolong-menolong. Karena suatu saat kita akan membutuhkan pertolongan orang lain. Syukran ala husni ihtimamikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.